Dlaczego skóra traci blask? Pierwszym czynnikiem to jest oczywiście przewlekły stres, bo kortyzol zaburza regenerację komórek i skóra staje się szarawa. Oczywiście też wpływa brak snu lub niedobór snu. Nasza skóra w nocy się regeneruje i odbudowuje i kiedy tego brak, skóra traci na blasku. Kolejną rzeczą jest obwodnienie organizmu. Zwróć uwagę na to, ile spożywasz wody dziennie, jak wygląda Twoje nawodnienie. Zła dieta, nadmiar cukru zwiększają stany zapalne w organizmie. No i oczywiście brak ruchu. Kiedy prowadzisz siedzący tryb życia, nie ruszasz się, spowalnia się krążenie, które wpływa na odbudowanie komórek. A więc ważne jest spędzać czas aktywnie. Pamiętaj, że blask cery to nie jest tylko efekt kosmetyków, a to jest stan Twojego organizmu i poziom życiowej energii. Jeżeli interesuje Ciebie taka tematyka, serdecznie zapraszam na mój kanał. Obserwuj mnie.